Weh, makanan kesukaan aku. Agek ada buka. Mantap, wah, eh. Ah, aja ya, oh, sial dan aku hari ini. Ngapo buat bejalan kaki make helm be? Nak jadi Power Ranger apo? Anak kepo ya. Ayo, nak jadi Power Ranger main hari. Ingat umur, oi. Power Ranger, Power Ranger, bau pengyo. Biaso bae, Jo. Bukannya apo, aku sayang samo semen, yo. Kita kak semen, yo. Ngapo kau tu? Emosi aku, Bang. Motor aku mogok, gawe banjir mano-mano ni. Cak mano pemerintah ni? Buang sampah sembarangan galak, giliran banjir nyalahke pemerintah. Salah motor kau tu nah, buruk nian, dikit-dikit mogok, dikit-dikit mogok. Mangkonyo beli motor itu di Sumber Cahaya Motor titik Musi Raya. Di sano tempat jualan motor yang bagus. Ngerti dak? Oh, ngerti aku, Bang. Cuma tu lah, Bang. Ngomong cara ngomong, hawa tu jangan odong. Sorry, ah. Habis makan sate peticak.